Хрюша, Степашка, Каркуша телекӑларӑм геройӗсене кашни ача хӑйӗн куҫӗпе курма ӗмӗтленет пулӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача-пӑча больници «Куҫҫульсӗр тӗнче» акцие хутшӑнчӗ. Паян пӗчӗк пациентсене пысӑк парнепе савӑнтарчӗҫ. Больницӑра выртакан ачасен кунӗ паян хаваслӑ кулӑпа пуҫланчӗ. Шур халатлӑ тухтӑрсем вырӑнне вӗсене гитарӑпа шакӑртма калакан клоун вӑратрӗ. Ачасем ӑна курсан юрларӗҫ те ташларӗҫ, хусканусем туса шӑм-шакне ҫемҫетрӗҫ. Ҫавӑн пекех ачасем «Спокойной ночи, малыши» передача геройӗсемпе те паллашрӗҫ. Акци 2003-мӗш ҫултанпа иртет. Унпа килӗшӳллӗн Раҫҫейри 50 хулари 90 больницӑна, ача ҫурчӗсене медицина оборудованине туянма укҫапа тивӗҫтернӗ. Шупашкарта вӑл иккӗмӗш хут иртрӗ. Виҫӗм ҫул пӗр медицинӑн учрежденийӗ куҫарса ҫӳремелли УЗИ аппаратне туяннӑ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш больницӑра вара халӗ ӳпкене искусствӑлла майпа сывлаттармалли аппарат пур. Ҫакӑн пек уявсем пулсан эпир хӑвӑртрах сывалса та тухатпӑр больницӑран. Пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫак уява хатӗрленнисене. Тата питӗ лайӑх пулчӗ пире Карпушӑпа, Степашкӑпа тата Хрюшкӑпа тепӗр хут тӗл пулса калаҫма, вӗсемпе савӑнма, тӗрлӗ вӑйӑсем выляма. Эпир ҫав тери хавас. Ҫакӑн пек уявсем частарах пулсан тата кӑмӑллӑрах. Чӑн та, кун пек программа пурри медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерет, пӗчӗк пациентсене куҫҫульсӗр пурнӑҫ парнелет, тен, хӑвӑртрах сывалма та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.